Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Dunsanak, dunsanak ambo di mano pun barado. Ah, sadang candu ambo dunsanak, batua. Oke, dunsanak ambo di mano pun barado, basuo baliak di channel unboxing barang di channel Ibrahim Jambak Bisati. Salam ajo, salam piamani. Oke, dunsanak, semoga dunsanak di mano pun barado sehat selalu, rezeki melimpah, umua batambah panjang basarato amalan saliah, sarato anak batambah banyak, kan, dan urang rumah pun batambah sihaik. Jan salah sangko lo ka ambo dunsanak. Oke, dunsanak, kapatang ko gaek ambo, gaek Zainul Akmal Fadilan, mambalian ambo galang. Keceknyo galang tu dipakai dek arati-arati. Kalau ambo kurang ngefan ka arati-arati kan. Jadi, bo iyo ni nyo balian lah, kok iyo bakareh ati mambalian ambo itu kan. Jadi, tibolah apak tukang kurir maantaan paket tu ko nyo ha. Namo galangnyo ko galang Tridatu Sisiak Nago, banang Tridatu, best quality. Best quality tu arti tu. Jadi, dunsanak, galang ko asa di mano, dari pengirimnyo Justika Bali Shop, Kabupaten Gianyar. Mungkin dari Bali agaknyo. Soalnyo galang Tridatu Bali Sisiak Nago kan. Galang ko sadang viral kecek urang. Kecek gaek ambo tadi, tu gaek. Jadi, mari kito unboxing samo-samo. Cocok ndak untuak ambo. Soalnyo kini ambo sadang makai galang pulo, dan galangnyo model iko. Galang dari kayu kaukah asli. Diambiak dari dalam hutan rimba belantara gitu kan. Kalau barinyo bali sarelok mahal. Cuman patang ko ambo dapek free sale dari Shopee. Mangkonyo ambo tabali murah gitu kan. Jadi langsung sajo kito unboxing galang Tridatu kito. Untuak toko, untuak pengirim Justika Bali Shop, iko alun ado ambo buka lai, keadaan barang aman, packingnyo mantap ko ha, barasiah bana. Love, love, love banget samo Justika ko ya. Tonton masih gadih ya dak? Langsung sajo dunsanak, kito unboxing. Murah buka kiro. Jadi, baa ka baa kalau seandainyo rancak galang Tridatu ko nak, yo tasingkirlah galang kayu kaukah ko. Untuak dunsanak nan nio galang kayu kaukah asli ko, bisa dihubungi ambo. Harago bisa nego lah. Nan jaleh kito batamu ampek mato dulu deh. Lanjuik sajo. Mantap, mantap. Oh, jo karaduihnyo, bila. Yang penting penjagaan. Wis. Hadiah mah ko. Ado hadiah dak kosong. Ko nyo galang Tridatu ko cek urang tu, ye. Kalau pemuda-pemuda Denpasar Bali ko pakeknyo tu. Gaya tu nah. Gaya anak mudo, anak mudo, guys. Bilo jo awak jadi anak mudo lah, eh. Wuhu. Untuk si Nago. Oh, duo lagi, eh, kah? Yalah, terima kasih banyak. Asal memang duo, tang. Untuak dunsanak nan nio salaciek, buliah tibo di kadai bagai ciek. Tapi khusus untuak anak gadih, paliang rancak, paliang kamek, paliang sulehah, harato banyak, katurunan elok-elok lah. Ambo kan punyo duo galang. Ciek galang ko untuak ambo, ciek lai untuak anak gadih, dengan syarat nyo harus kamek, harus manih. Inyo katurunan urang elok-elok, inyo solehah, dan inyo urang kayo gadang. Oke, gua sempurnakan ampek-ampek. Walaupun pada dasarnyo, ambo pun urang nan indak sempurna, gitu kan. Oke, dunsanak, galangnyo mantap. Ambo tidak kecewa, langsung sajo ambo pakai, tapi tukang pakai alun ado lai. Jadi, ambo matikan kamera ambo dulu. Terima kasih banyak telah menyaksikan unboxing ambo. Wabillahi taufik wal hidayah. Salah dan khilaf ambo mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wuh.